Ишткен айда агбын со олу келіп, Хакас республикада ЧС режим чарлалган. Абаза города таштып паза асқы саймақтарында иледі тұролар, үйшіктер паза хаза хақпықтар соға кірпірғанар. Орындағы үлгілер паза МЧС тоғыншылары прай арышлы тоқтарын тұзынды иткенер. Шонға үрек тыңны болбан. Хорлыс чохи дилгенде санитарны службалар соға кірген жерлерді дезинфекция иштергенер. Әді абаза городы анда шитон 2 тура саналша. Ташты пайманды 2, асқыс алшөбінде 108, билтерді шибірге 2. Халпырды іс алшөбі, анды соғамда прай пырғалақ. Прай жерлерді ісшен соғы сынықталған дезинфекция иштерілген, бүгінге ол прай стандарттарға келесіше. Паза шоқ терге сақынчам нема улуғ профилактический тоқ сапарылған ол нема ултрода шұртап шатқан кызылерді. Да. Нема пыржус от садра кызы нема вирусный гепатиттан а тоғыра нема прививка тұрғы сұрпалғанна. Лодың аразында пыржус от ой, шитон алтыпалы ол нема кызылердің аразында. Идек нема бактериофаг инвести, который нема чтоб кишечный сагр агр да ладно агр спас учен еще сели кизы бактериофаг нема искан и сах тем что уже нема их к неделю с неделя спарды субар с хонусона нема мандах улух спышечный инфекционный агр прде нема пока табул бады асхсай маганда. Шайгы пасталарынан шон ар тайгазар сыхша. Кемде халбы паза палық одын билетепше, кемде олаңай тынынша. Путусты харшықтар өткен хайыншалар. Оларының аразында шоғынжақ ағаралылар асқынақ немес. Шылдың шылға харшықтың ұсыртқын саны пыстың асқы саймағында түспенде, бұй жыл 114 кезі харшыға асыртсалған. Олардың аразында 36 палы. Клещевой сыпной тиф, там агарсхан тюрткизы, бркизыге диагнозы урвоид, трухспиргенер, а узкизнан диагнозы нема клещевой сыпной тиф. Лодан аразында пропалажах агарсхан. Асқы сайманды, пүйл часхады, харшықтан тоғыр тоғыстар, шибіргі тоғыс гектар жерде апарылған. Олсанды сыйратар, школалардан сығары тоғын жатқан күнерткі лагерлер, бүкінерді Плано көлдегі Орленық лагерді арышлығы тоғыстары еділер. Емжелер сезін тіршелер. Технеместан харшық ызырыпсы, аны сығарып үртерге шарабыз. Хайди да лаборатория сынықтаға перебізірге керек. Босқа тезен емжезер айланырға. Азынады прививка тұрғыстырып алзы, қорқысты ағырғылардан осқаларға шарер. Алексей Баргаяков, Евгений Чаптыков, хабарларға.